আংলঙৰ লংইটত ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ড। ৰামেশ কুমাৰ আৰু বীণা হানচেপি এই দুয়োখন বাসগৃহত সংঘটিত হয় এই ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ড ঘটনা। 15 নং মহামায়া পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বিৰবাৰ খেলপথাৰত দেওবাৰে বিজেপিৰ এখনি ৰাজহুৱা সভা অনুষ্ঠিত কৰা হয়। উক্ত সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল উপস্থিত থাকে। কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফু চহৰৰ মাজমজিয়াত দেওবাৰে বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ বিজেপি প্ৰাৰ্থী ডক্টৰ নুমল মমিনৰ পুত্তলিকা দাহ কৰে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই। All Party Hills Leader Conference, চমুকৈ APHLC দলে মিছামাৰ 2 নং হিদিংটি মুগাঁৱত দেওবাৰে ভোট ভিক্ষা সভা অনুষ্ঠিত কৰে। নমস্কাৰ, আজিৰ প্ৰাইম টাইমলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই মঞ্জু ৰংপিপি। কাৰ্বি আংলঙৰ লংইটত ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ড। ৰামেশ কুমাৰ আৰু বীণা হানচেপি এই দুয়োখন বাসগৃহত সংঘটিত হয় এই ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ড ঘটনা। কাৰ্বি আংলঙৰ লংইটত ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ড। ৰামেশ কুমাৰ আৰু বীণা হানচেপি এই দুয়োখন বাসগৃহত সংঘটিত হয় এই অগ্নিকাণ্ডৰ ঘটনা। জুইত জাহ গ'ল দুয়োটা পৰিয়ালৰ সা সম্পত্তি। সেয়ে ভুক্তভোগী পৰিয়ালে স্থানীয় চৰকাৰৰ ওচৰত সহায়ৰ বাবে প্ৰাৰ্থনা কৰে। মাঞ্জাৰ পৰা সঞ্জিত টিছৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। Patun pinang pini mojang pina ai pintu thang kapata bidan he. Ke sini lapuson thang du du lo ke lapuson jok le le bang. Bang tong ka tu tu jok ta. Ini nang tangka bang on bang nang ni tu kono tangka. 3000 bak dulu le dak ini. Tangka bang. Itulah hem hormu la, amu le hormu itu pon itu lap lama. 15 নং মহামায়া পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বীৰবাৰ খেলপথাৰত দেওবাৰে বিজেপিৰ এখনি ৰাজহুৱা সভা অনুষ্ঠিত কৰা হয়। উক্ত সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল উপস্থিত থাকে। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ 15 নং মহামায়া পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত বীৰবাৰ খেলপথাৰত দেওবাৰে বিজেপিৰ এখনি ৰাজহুৱা সভা অনুষ্ঠিত কৰা হয়। উক্ত সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল, পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং, সাংসদ হৰেণ সিং বে, হাওৰাঘাট বিধানসভা সমষ্টিৰ MLA প্ৰাৰ্থী দৰসিং ৰংহাং, বিদ্যা সিং ইংলেং, পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য ৰাজু টিছো, খনসিং ৰংপি, ৰিতেশ ইংহি প্ৰমুখ্যে বহুতো বিজেপি কৰ্মী উপস্থিত থাকে। কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফু চহৰৰ মাজমজিয়াত দেওবাৰে বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ বিজেপি প্ৰাৰ্থী ডক্টৰ নুমল মমিনৰ পুত্তলিকা দাহ কৰে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই। মুৰ্দাবাদ! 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 নুমল মমিন মুৰ্দাবাদ! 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 ডক্টৰ মমিন আহ থুই! বাহ থুই! বাহ থুই! ডক্টৰ নুমল মমিন আহ থুই! বাহ থুই! বাহ থুই! মমিন চাহাব আহ থুই! বাহ থুই! বাহ থুই! কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফু চহৰৰ মাজমজিয়াত দেওবাৰে বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ বিজেপি প্ৰাৰ্থী ডক্টৰ নুমল মমিনৰ পুত্তলিকা দাহ কৰে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই। উল্লেখযোগ্য যে কাৰ্বি আংলঙৰ দল সংগঠনৰ ওপৰত সাংবাদিকৰ আগত মন্তব্য কৰাক ধিক্কাৰ দিলে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই। ৰূপসিং টিমুঙৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। All Party Hills Leader Conference, চমুকৈ APHLC দলে দিছামাৰ 2 নং হিদিম টিমুং গাঁৱত দেওবাৰে ভোট ভিক্ষা সভা অনুষ্ঠিত কৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ দিছামাৰ 2 নং হিদিম টিমুং গাঁৱত দেওবাৰে All Party Hills Leader Conference, চমুকৈ APHLC দলে ভোট ভিক্ষা সভা অনুষ্ঠিত কৰে। লংকি ইংতিয়ে আঁত ধৰা উক্ত সভাত APHLC দলৰ জে I Kathar, দেউৰী তেৰণ প্ৰমুখ্যে বহুতো APHLC কৰ্মী উপস্থিত থাকে। মাঞ্জাৰ পৰা সঞ্জিত টিছৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। Nelitum ketheklong ke lahelo, ningkan 69 tanglo non, Karbi Anglong District keseng, lapen Karbi Anglong District Council keseng, itum aphan jakong nangpilo pulo Sixth Schedule ajakong pen keklemji an, development akam anta. Seta labangso arong ko-an Diphu pen katebok Manja adung, kilometer 5 bak si do, la anta tovar avepin lang non anta. Kejun alang ave, lapen kheti keklemji aphan latum avarsai non anta ave. Kheti keklem theklongle lapen alanglitum aphan ke kheti keklemji ta than ta thanthedet. Lapen apot alanglitum duk o-a sung o-a lo. Lasi non nelitum APHLC hang haidet lote la tribal atum aphan an kangthur akam loksi klempo. Athema nelitum ke APHLC haidet lote Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen klemsi keklem nangji anta, kipi nangji anta, ale kapelong nangji anta, tribal atum aphansi pichotpo. Phli pen. Nelitum ning kachethe ke la longphli ta nelitum si hai-etpo. Athema non ke tribal atum ta ning isipet si dolo, Karbi atum ta chinibomlo. BJP, Congress tangho la National Party anke bang hala keche atum aphansi chelangchotpo alam chinilo monit atum. Halatum aphan kelang, halatum aphan kamatha pe-ong munak pen apotsi, hala ilitum inglong arat atum aphan kipi nangji a-fund anta, apoisa anta, halatum si kepon ong munak direct re, kopona, tir angkhangjang lo halatum, halatum si ponthu-etlo, lasi ilitum ke la apotsi keduk-i puta inglong arat atum non ke chinilo. Lapen nelitum ke la longphli ta haivekji pusi chini pamelo. Tangte sir, isan arjulang. Nangliphan la along along amei tame Horen Sing Bey nangkarbok pon alam aputhak nangli labangso arat aphan kosini atum kopilo? Horen Sing Bey ke jo karbok ta juno pikpik he. Lason ke agyan kave atum si bang kaningje di. Ilitum ta jirpo angbong ta ason ke chipu ingtungte he di. La nelitum Sixth Schedule otkrai apotsi ingcham pu mati di kepu. Amethang ra Sixth Schedule kedokoksi MP tribal aphan ka-reserve a-seat kelong-ilo. Anle alangli ta ingchamlo, lapule pulote. Sixth Schedule pen lo mati di. Lalo jo, alam abang ke. Lasi amethang ingchamdet aphi si nelitum aphan ingcham pu nangpu thurong rokom. Athema ingchamche te nelitum kitap alam thanvaret aphan ingcham pupedetji ke ante. De sir, ako isi alam hala Rupsing Teron pulo je Sixth Schedule pute aphu phu tap jap ne langchilo de api ari rak thang nai pu laso Rupsing Teron lason inut MLA candidate non chepatidunle lason kani yerong ke. Nangli ahin pen kopisi pu? La tan lapu thakthak lo la. Nelitum ke laheihui lam kaningje re di. Chethakdun ra apor chepedam ingtungte abinong ke lasi netum doklip. La Rupsing Teron kaningje pi neta. Sixth Schedule le langchinglu le det nangji pule kopu le lo ma lata. Pute lapu pulote lake Sixth Schedule akitap ta Lok Sabha si ke-print thulang. Hala ke-print atum anta reng angjang nang pule pute. Di. Lale lake agyan kave si kaningjelo la Rupsing Teron ta lapu la jo. Dan le hu ke netum ke kaningje ta apor chepedam ingtungte ti. Alam abang ke kachethakdunji hadi lapu. Nilip পৰিষদীয় সমষ্টিত দেওবাৰে নিহাং লংৰি বাপ্টিষ্ট কাজালাং আমায়ৰ নেতৃত্বত খ্ৰীষ্টিয়ান ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকলে প্ৰপাৰ চকীহোলা পাম ছানডে অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰে। নিলিপ পৰিষদীয় সমষ্টিত দেওবাৰে নিহাং লংৰি বাপ্টিষ্ট কাজালাং আমায়ৰ নেতৃত্বত খ্ৰীষ্টিয়ান ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকলে প্ৰপাৰ চকীহোলা পাম ছানডে অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰে। নিহাং লংৰি বাপ্টিষ্ট কাজালাং আমায়ৰ সভাপতি ৰূপসিং সিংনাৰৰ নেতৃত্বত অনুষ্ঠিত সভাত বহুতো খ্ৰীষ্টিয়ান ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকল উপস্থিত থাকে। নিলিপৰ পৰা আনিলছন ৰংফাৰৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। আজিলৈ ইমানে, ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং।